Ti banda. Tinukar ni Dad ti trompeta na. Nagtukar isuna ijay balay. Tinaulan ni Floppy ni Dad. Nagtukar ni Dad ijay garahe. Tinaulan ni Floppy ni Dad. Nagtukar ni Dad ijay kamarin. Tinaulan ni Floppy ni Dad. Nagtukar ni Dad ijay banda. Nagtukar ti banda ijay parke. Napan ni Floppy ijay parke. Nagtukar ti banda, nagtaol ni Floppy. Nagtaol-taol ni Floppy. Saan na makatukar ti banda? Ang salbag nga aso, kuna ni Dad. Saan na sumardeng ni Floppy nga agtaol?